rakát dahálal mosjid forónor baade sair háitta uggúa sunnot foittám. Kobla juma bóli hoiyóre sair háitta sunnot foittám, decót táite foittám de. Toi eçé aiyóre yó foijjí bout. Toi foroz furai baade sair háitta sunnot areggúa foittám de, baade juma bóli hoiyóre foittám. Tóile yían buzí nofarir de, yían hoddúr sóiyi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، جميع معزز ممبران وسامعين كرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yiántu añár uggúa báiye cúndor sual loi házir óiye, jazahullahu khairan. Añár báiyor sualor kúlasa óilde, jumar din, jumar nomazor age sair rakát sunnot hoiyóre asé náki nái? Ar sair rakát yóggua ki sunnot hísafe forón, yián Rosul Islamottu, sáhaba keram ókkolottu subut asé, náki dui rakát dui rakát nofol hísafe subut asé? Baáz alem ókkole, murobbi ókkole sair rakát sair rakát foredde dahá za jumar din jumar age. Ki yián sóhi náki dui rakát dui rakát forán yián sóhi? Añára honnán buzí amol goille Rosul Islamor sunnot mutabek amol óibo, yián ettú zanibólla sair. Ar jumar baade hó rakát sunnot asé? Añí añár báiyor sualor juab loiyóre házir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab óilde, jumar din, jumar foroz nomazor age sunnot hoiyóre eén honó nomaz nái. Bolke mocru dekí, ze manúic niki jumar din, jumar age mosjidor mazé aibó, íbaye mutlok nofol hísafe íbattú zodún mone hoó uggúaye fori faribó, imam sáb, hótib sáb, memboror mazé uçár ag foijjonto. Yíanor uore dolil óilde Hózorot Imam Buhári aláihi rahma 910 nombor hádis, zibáre niki Hózorot Salman Farsi rodiyallahu anhu ttú rewayat goijjé, tañí formadde ki, Rosul Islam formaiyé de, من اغتسل يوم الجمعة وتطهر بما استطاع من طهر ثم ادهن ومس من طيب ثم راح فلم يفرق بين اثنين فصلى ما كتب له ثم إذا خرج الإمام أنصت غفر له ما بينه وبين الجمعة الأخرى. Rosul Islam formadde ki, ze honókiye jumar din gusól goríyore, íbaye íbattú zoddúr paki hásil gorá foré, óddur paki hásil zodi goijjé de óile, yar fore íbaye kúcbu lagaiyé de óile, duizonor mazé uggúa no siriyore, mosjidor zoddúror mazé endilla foóñsa foré óddurot foóñsiyore, íbattú cúzuk ódun íbaye nomás foijjé de óile, yar fore imam sáb neeli aiccé de óile, neelon fore uggúa cum mari aiccíl de óile, tóile íbar e juma edde arek jumar mazé íbattú ziín niki guná ókkol ói, inoré kóma gorí diya zaibo, maf gorí diya zaibo. Tóile hádisor mazé, فصلى ما كتب له, Rosul Islame formaiyé de, ebar yiánottú buzár de ki, jumar nomazor age nofol nomaz mocru de yián, nofol nomaz fora asé de yián. Hózorot Háfez Ibne Hájar Askalani rahma Fathul Bari 2 lombor jildot 372 lombor fisthár mazé hotá yiánore foriskar goríyore boyan goijjé. Jumar din, jumar foroz nomazor age nofol nomaz mocru de yián. Hózorot Cékul Islam Ibne Taimiya rahimahullah formadde ki, hóde yián sáhabaye keram ókkolottú yó nokol asé. Tará zettór mazé jumar din mosjidor mazé aitó, tóile zattú zoddúr cúzuk ó, mosjidor mazé góliyore jumar nomazor age tará nomazoré foittó. Bazukiye 10 rakát foittó de accíl, bazukiye 12 rakát foittó, bazukiye 8 rakát foittó, ar bazukiye yáttu aró hom foittó. E hotá yiánoré Mojmul Fotuwa 24 lombor jildot 189 nombor fisthár mazé ainné de asé. E hotálla yiánor uore, sáhabaye keram ókkolor amolor uore andaz goríyore, ahlem ókkole formadde ki, jumar din, jumar nomazor age manúic ókkolor fúañti zattú zodún mone hoó udún uggúaye nofol nomaz hísabe zodi endilla foredde óile, íballa honó eçé haroj nái. Kintu jumar sunnot hísafe, sunnote koboliya hísafe endilla gorí nofol nomaz no óiyore sunnot hísafe foredde óile yián kintu subut nái. Tóile buzá gelo ki, jumar din, jumar nomazor age sunnot hísafe honó nomaz nái. Kintu nofol hísafe zattú zodún mone hoó uddur uggúaye fori faribó. Kiyólla sáhabaye keram ókkolottú erimma nokol asé de hotálla. Bazukiye 10 rakát foijjonto de eno asé, bazukiye 12 rakát foijjonto de eno asé, bazukiye 8 rakát foijjonto de eno asé, bazukiye yáttu aró hom foijjonto de eno asé. E hotálla bóli, Honókiye yiánor endilla kissú subut di nofaribó de Rosúl Islame jumár din jumár age sunnot foijjé de yián. Tóile ebar honókiye hoóit fare, hóde Rosúl Islame góror mazé foriyóre, tóile eçé mosjidor mazé aitó de. Héen zodi kiyé hoódde óile yiánor mazé alem ókkole formadde ki, hóde Rosúl Islamor azwaje mutahharat ókkole Rosúl Islame góror mazé ki goittó nogoittó, ki nomás foittó nofoittó, hotókkunor mazé ki obosta accíl, ín bekkúnoré tará boyan goijjé. Tóile Rosúl Islam hámaha zodi jumár din, jumár age zodi sunnot foijjé de yián zodi subut óito bóli, yián zodi sóiyi óito bóli, hámaha azwaje mutahharat ókkole, Rosúl Islamor biyain ókkole hámaha yiánoré boyan goittó. Tóile zettóma boyan nogoré, tóile buzá de Rosúl Islam jumár din górttu sórasóri bair óiyore memboror mazé uçíyore hútba dito. Ar osódi hámaha sunnot yián asé de óito bóli, Rosúl Islame sunnot hísabe endilla foribólla, Rosúl Islamor kouli endilla amol óile táito, kouli endilla amol óile táito. Rosúl Islamottu endilla kouli yó nái. Hotá hísabe Rosúl Islame jumár din nomás fora foribó de sair rakát en hoiyóre hoiyé de en nái. Ar nize foijjé de eno subut nái. Há, ze honókiye zodi sair rakát sunnot noóiyore nofol hísabe zodi endilla ki foittó saádde óile, tóile ettór mazé yián honó mane no. Kintu afzol óilde ki, dinor mazé yó ratiya yó dui rakát dui rakát goríyore nofol nomás fora, yián óilde sobse afzol, sobse betar. Honókiye zodi sair rakát nofol hísabe zodi endilla foijjé de óile, yián jumhur ulama ókkole formadde ki, yián honó najayes no, yián kiyé zodi endilla foittó saádde óile yó faribó. Kintu afzol óilde ki, dui rakát dui rakát nofol hísabe forónan, ratiya óile ók, dinot óile ók. Ar jumár nomásor baade ho rakát foribó yiánor sombonde Hozrot Abdullah ibne Umar rodiyallahu anhu attú rewayet asé de, Rosúl Islame hóde jumár nomásor baade dui rakát nomás foittó. Zibáre ki Imam Bukhari alaihi rahma rewayet goijjé, Imam Muslim alaihi rahma rewayet goijjé. Ar ek hádisor mazé aiccé de Rosúl Islame formaiyé de ki, "إذا صلى أحدكم الجمعة فليصل بعدها أربعا." Muslim Shorifor rewayet. Tuáñrar bútottu ze honókiye jumár nomás zodi endilla foijjó de óile, tóile uggwá yar baade sair rakát nomásore foribó. Tóile dui hádis inor, e dunuwar ektelafor benar uore alem ókkolor endilla koul ektelaf óiye. Bazu kiyé hoódde ki dui rakát foribó jumár nomásor baade, ar bazu kiyé hoódde sair rakát foribó. Ar bazu kiyé hoódde ki ektiyar, dui rakát foilleyó faribó, sair rakát foilleyó faribó jumár nomásor baade. Ar bazu kiyé hoódde ki, íbaye só rakátore foribó. Jumár nomásor baade dui rakát uggwá foribó, sair rakát uggwá foribó. Tóile alem ókkole formadde ki, ziín niki ehón koul boyan gorá giyé, dui rakát óile ók, sair rakát óile ók, otóba ektiyar óile ók, otóba só rakát óile ók, tóile ín bekkún koul etebar gorá za de ér bútore. Ze honókiye ér bútottu ze honó uggwár endilla óiyore amol goródde óile honó haroj nái. Yiánor mazé endilla ki amor uwá asé, ze honókiye ziyánore ektiyar goittó saá yiánore faribó. Hozrot Ibnu Abdul Bar rahimahullah formadde ki, hóde solof ókkolottu e sombonde zekkán niki ektelaf asé, yián óilde ektelafe ebaha, ektelafe estehsan. Mani yián mana hísabe ektelaf no, yián óilde jaiz hísabe ektelaf. Tóile ze honókiye dui rakát foittó sailé fare, sair rakát foittó sailé fare, otóba só rakát foittó sailé fare, otóba ektiyar hísabe uggwá dui rakát foillé forok, sair rakát foillé forok. Kintu korib koul óilde ki, alem ókkolor nozdik hóde jumár din zodi osé mosjidor mazé nomás foredde óile jumár baade sair rakát foribó, ar zodi góror mazé zodi foredde óile hóde dui rakát foribó. E koul yiánore Cékul Islam Ibne Taimiyya rahimahullah, tañr endilla ki cágirid Hozrot Ibnul Kayyim rahimahullah, duní zone koul yiánore ektiyar goijjé, muktar mone goijjé. Górot foredde óile dui rakát foribó, mosjidot foredde óile sair rakát foribó. Tóile mot hotá óilde jumár din sunnote muakkada jumár baade asé de, jumár age honó nái. Jumár age ziín niki asé, iín nofol hísabe, kiyé dui rakát foilleyó faribó, sair rakát foilleyó faribó, só rakát foilleyó faribó, añc rakát foilleyó faribó, 10 rakát foilleyó faribó, zattú zoddur mone hoó endilla foittó saá, oddur fori faribó. Kintu jumár baade zeggúa niki endilla añára fori, sair rakát ók otóba dui rakát ók, ibá ki sunnote muakkada hísabe. Kiyólla Rosúl Islame direct order goijjé de ki, "إذا صلى أحدكم الجمعة فليصل بعدها أربعا." Tuáñrar bútottu honókiye zodi jumár nomás zodi endilla foijjó de óile, tóile uggwá íbar baade sair rakát, jumár baade sair rakát nomásore foribó. Hozrot Allama Aini rahimahullah formadde ki, hóde hádis iín bekkúne buzádde ki, tóile jumár din jumár nomásor baade, foroz nomásor baade forónnan, dui rakát óile ók, sair rakát óile ók, uggwá óilde sunnote muakkada hísabe. Tóile Hozrot Imam Nawawi rahimahullah formadde ki, hóde hádis iínor benar uore jumár baade sunnot zekkán niki asé, sunnote uggwá, endilla ki estehbabi sunnot hísabe Rosúl Islame yiánor uore taakid goijjé. Tóile eçé hom fokkó óilde ki dui rakát nomás forónnan, ar zodi endilla kamil hísabe zodi endilla foittó saádde óile sair rakát forónnan. Tóile mut hotá óiye de, jumar nomásor age sunnot hoiyóre honó nomás nái, nofol hísafe zattú zoddur mone hoddúr fori faribó, ar jumar baade sunnot hísafe dui rakát foilleyó faribó, sair rakát foilleyó faribó, só rakát foilleyó faribó. Ar górot foredde óile íba dui rakát foribó, yían óile muktar bicí, ar mosóitot foredde óile sair rakát foribó. Tóile uddúr loiyóre añár báiyor sualor juwab óiye buli acá gorí. هذا والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.